Saking Adiluhung Jerowaru kalawan Rajawali Angkuh saking Kabupaten Pinrang Utara. Sampun mlebet wonten ing medan laga. Ronde utama sane mangkin puniki. Iya, iya. Kali pepadu puniki hanya 20. Ronde pertama sampun samangkin, sampun selesai. Menuju ronde, menuju ronde kedua. Suara yang kencang. Anu laut ke tengah, ke dalam. Jaya rupa-rupane kalih pepadu sane mangkin puniki. Randong saking Paguyuban Adiluhung kalawan Rajawali Angkuh saking Paguyuban Bintang Utara, Kabupaten Lombok Utara. Ada di ayo rekan kalih sane mangkin puniki ronde kedua. Para pepadu puniki sampun mlebu wonten ing medan laga. Randong saking Jerowaru kalawan Rajawali Angkuh saking KLU. Nah, kira kan aku tambah receh. Mangkin, nah, mangkin. Bintang Utara kang diluhur Rajawali Sakti. Ada dianya rekan kalian mangkin kali pepadu puniki kang maperang terus sane mangkin ring ronde ketelu. Kaping katri dalem. sami niki ya, rupane kali pepadu sane mangkin puniki. Jurus sane mangkin ronde kaping ketiga. Amalan kawas katon kali pepadu puniki sampun malebu wonten ing medan laga ring ronde kaping ketiga sane mangkin puniki. Sapa paya, sapa sira, onang yogia jagi kesatria sejati, rentan kala gerandong maperang kalawan baju wali angkuh saking Grogong Utara. Ronde keempat sane mangkin. Pepadu saking Jerowaru maperang kalawan pepadu saking Lombok Utara. Pepadu saking Lombok Utara puniki kang jejuluk Raja Wali Angkuh saking Paguyuban Bintang Utara, Kabupaten Lombok Utara. Pepadu saking Jerowaru puniki kang jejuluk Brandong saking Paguyuban Adiluhung Jerowaru. Ronde keempat. Sapa paya, sapa sira, onang yogia dadi kesatria sejati, rentan kala gerandong kalawan Raja Wali Angkuh sane mangkin. Atur sane mangkin. Ronde kaping sekawan. Amalan kawas katon kali pepadu puniki sampun malebu wonten ing medan laga. Sami-sami maperang kalintang jaya rupa-rupane sane mangkin. Kejambaran daweg sampunang sami lusuh. Sami, sami, sami. Sami, sami jadi satria sejati. Sapih amne rentan kele. Pepadu saking Jerowaru kalawan pepadu saking Lombok Utara, Grandong kalawan Raja Wali Angkuh. Araq kartu tambahan niki, nggih. Untuk pasukan Raja Wali, araq kartu tambahan, mangkin bertanding dulu. Namun sebelum itu, Penas Kolong selaku pepadu saq bertanding baru, komunikasi foto dulu sekali. Penas Kolong dulu.